بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا وفقنا إلى صراطك المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sambungannya pulang sumalam, handaklah membelanjakan oleh orang-orang yang mempunyai keluasan. Keluasan ngapa? Ya, keluasan rezeki. Jadi, bila kita rezeki itu banyak, kita bergunakan untuk kebaikan. Halaman 32, tangah-tangah, Bu. Handaklah membelanjakan oleh orang yang mempunyai keluasan daripada keluasannya rezeki. Nah, jadi bila rezeki itu tuh luas, arti luas tuh tabanyak lah sedikit, dipergunakan untuk membelanjakan di jalan Allah. Seperti pula kaya kita memberi kawitan, ada sumbang-sumbangan, nah itu termasuk kebaikan, jangan nang kada bagus. Bila kita tahu urang tu pula kada bagus, jangan dijulung, kaina pacangan mamudaratakan kita. Urang handak nukar nang kada bagus kah, nang handak pamainan kah, pula judi kah, nah jangan dijulung, itu kena mudarat, gara-gara kita inya kawa nukar, jadi handaklah manjadi dusa. Yaitu orang-orang yang sampai kepadanya Allah. Dan siapa-siapa yang disempitkan rezekinya, dan rezeki itu sempit kada tapi ada, yaitu orang yang masih berjalan kepadanya, orang yang telah sampai makrifat kepada, diumpamakan seperti orang yang kaya. Dia umpamanya kita miskin cuma paibadah sama kaya urang kaya. Ada urang nang kada paibadah walaupun kaya dibandingkan Allah sama kaya urang miskin. Nah, jadi amun dunia kaya, cuma akhiratnya miskin. Makanya di sini boleh kita nang kaya tu bersyukur, nang miskin tu sabar, mungkin belum sampai waktu. Makanya rukun Islam tu ada lima, kalau syahadat, salat, puasa, zakat, haji kalau mampu. Amun kada mampu, kada papa, jangan dikarasi. Mun kada mampu, jangan pula kita, aku bakakarasan ja, aku tulak berutang, kanapa? Karena kalau kena mambayari pulang, pian kadada. Mun ada, kada papa, bulan nang manjamin. Kalau pina pian, kalau pian maninggal, ada nang manjamin. Amun kadada, kena mahayakan. Kita pula umur kada tahu berapa lagi umur kita, apakah sedetik, apakah sajam, apakah 2 jam. Nah, kita kada tahu Allah, cuma Allah bisa memberikan, menambah umur-umur liwat silaturahmi, liwat dudukan di majlis taklim, urang nang kebaikan-kebaikan, tu manambah umur lawan manambah rezeki, cuma tatambahannya tu pang nang kada tahu. Makanya kita mahayakan nang tatambahannya itu, nang kada tahu apakah banyak ja tatambahannya, apakah kada. Nah, apakah banyak, apakah kada. Cuma duit ini pula bisa jadi beberkah. Berkat orang-orang nang banyak kebaikan, jadi berkahnya tu ada, itihi pian. Bila urang pina mau panyambahyang, paibadah, penuntut ilmu, duitnya pina baharakat haja. Ulihinya kada banyak, Bu, dikit, cuma harakat. Ada nang lain, aku ja kaina 100 kada mayu. Inya daras, ruku, dua, tiga, empat, sudah dua bungkus, cucuk ai. Mana belanja si Aluh, 20, 70, Amat, 20, 90 sudah. Tinggal 10, pas umanya kada mayu, iya, burus. Maksudnya, bila nang kada berfaedah tu jangan di, mun kita mambari anak belanja itu boleh jadi faedah, ada haja rezekinya. Cuma nang kada pafaedah, nang jalan-jalan, nang kada kakaruan, nang mudaratakan, mana jadi dosa, mana duit habis. Nah, makanya di situ sekira beberkat bahwa untuk kebaikan ada kabudah terdengar orang nang paibadah kelaparan, dada, ada haja rezekinya. Cuma kadang-kadang Allah ngitu bisa malambatakan, manyabarakan pian sabar kada. Sabar kada, asal kita mau bausaha, berdoa, apalagi pian berdoa waktu di tangah malam, munajat kepada Allah, minta kepada Allah, mudah-mudahan digantiakan nang lebih baik daripada yang ini tadi. Yaitu orang yang masih berjalan kepada orang yang telah sampai ma'rifatnya kepada Allah diumpamakan seperti orang kaya raya. Dia boleh dan bisa membelanjakan hartanya dengan tidak terbatas. Ke mana saja dia menghendaki, demikian pula orang yang telah terbuka hijab, pandangannya telah luas, curahan ilmunya rahasia melimpah ruah. Jadi urang nang sudah kenal lawan Allah, ngapa haja nang dipandangnya kada sing lupaan nang si tukang ulah. Jadi dipakai kaya ini tuh jua kita memakai bula begamatan. Ya, amun kita kada tapi patuh jadi bapatuhakan ai, sudah tahu ilmunya bahwa apa nang kita pandang, apa nang kita lihat, orang kupur kah orang Islam, orang Islam kah orang kupur kah orang maksiat kah kecil kah besar kah bula, betisnya pincat kah sigar kah betianan kah kada kah. Nah, tetap itu ciptaan daripada Allah. Ingat, lalu kita kada mau manguyai. Urusan maksiat, urusan inya, inya berurusan lawan Allah, bukan hak kita menghakimi. Nang hakim nang wajib itu hanyalah Allah Rabbul Jalil, penguasa alam jagat raya. Makanya bila kita manguyai termasuk dosa jua. Ada kalo kisah, Bu, nang Rasulullah menemui di kuburan, diandaki sini palapah kurma. Lalu ujar sahabat, "Ya Rasulullah, ngapa ngitu di kuburan maka diandaki palapah kurma?" Ujar Rasulullah, "Orang ni disiksa oleh Nungkar Nangkir, oleh para malaikat lantaran kesalahannya dua. Kencing birak kada ringis, lawan katuju ngupat-ngupat urang." Nah, melihat urang betianan, bejah benakan pulang tu kena. Melihat urang nang betis pina pincet, kenapa betisnya ngitu? Nah, maabut-abut urang aja takanya, hanya kada kawa. Nya kadang-kadang kita ngini ada nang melihat macam-macam, makanya mata ni bula iti urang nang buta tu hapal, inya mendusa mata kada. Ada kita dusa mata banyak banar balilihat macam-macam. Cuma mata ni bisa jadi mudarat, bisa jadi manfaat. Bila manfaat, kita pandang kebaikan. Nah, manfaat ngapa haja nang kita pandang, ingat ngitu ulahan Allah, ciptaan Allah. Amun nang kejahatan, ingat lalu manyambat haja, asa inya hanya nang bagus. Maka bila kita ngini merasa kita nang bagus, urang kada bagus tuh. Jadi kita pandang urang bagus haja, aku nang banyak dusa. Lalu dusa pian luntur. Nah, di situ bula kepada kita sekira meluntur daripada dusa. Maka dusa ni behembur. Banyak banar. Amat waktu bilanya jurang istighfar bah magrib gasan dusa kalau tadahulu nang siang hari. Nah, diistighfar pulang kena subuh, kalau pina malam hari tadi ada dusa. Jadi istighfarnya itu apa? Sekurang-kurangnya amun Rasulullah bula ada mendakan 70, ada 100. Jadi itu dua no. Jadi terserah aja kena 70 kali kah 100 kah, terserah kita aja istighfar. Nah, istighfarnya itu nang bujur-bujur beristighfar bila astagfirullahaladzim, ya Allah ampuni aku, ampuni aku. Jangan istighfar, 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 istighfar. Nah, baca itu aja. Iya, kada ingat amun kita baca istighfar, istighfar itu lain pula kalau pina takuya ngitu. Si guru pang zaman dan istighfar aja, padahal ngitu astagfirullahaladzim li wa liwalidayya. Nah, itu bisa jua wa li ashabil. Nah, ngitu, ya Allah ampuni aku, ampuni dosa dua urang tuaku. Nah, dua kawitan tu diampuniakan jua karena mana kawitan nang melahirakan kita. Kita ngini pula amun kada tahu beranak kan hanyar tahu menggaduh anak lucut. Apalagi pian 9 bulan 9 hari mengandung lucut. Ngitu gin salah anggapan, kadang-kadang anak bisa mun di TV gin anak bisa melapurakan kakawitan. Urang itu dijilinakan musyawarah kaya pacaran dilapurakan sidin. Sidin melahirakan saurang, cakanya kadada sidin kadada. Nya Asbabnya dulu, amun maulah kaya langsung datang surangan. Pasti ada asbab, lain kaya Siti Maryam. Siti Maryam tu Nabi Isa tu lahir bula kada sing abahan. Itu Nabi Isa jarang, kada kawa diambil itibarnya jarang. Amun kita ni pasti ada dua ibu bapa asbab. Itu gin bisa kada jadi. Artinya kada mandul ja, kada gunakan sadang sudah diubati. Mandul di bula sadang diubati kaya ngapa ja, kada ngapa-ngapa ai ngini. Berarti kada mamampan. Ada jua nang langsung karena mana Allah nang memberikan rezeki. Anak tu rezeki amanah. Inya ada nang kada daraman. Babaya lahir kena 2 tahun mati, kada daraman jurang. Bet ka hayam tu, bet pian manggaduh hayam tu kada maut nauhan. Ina handak matian haja. Amun itik, uma aku ikam itik bagus banar, cuma makannya pang kada darasan. Itik. Ada hayam, bahanu mati, uyuh mati. Maka hayam ni ngatakan bula kada kawa kada dipanasakan. Bila di bawah rumah haja pian kurung, mun dikurung, nah, bamatian. Lumpuh inya, lumpuh. Nah, jadi ada panas-panasnya. Mun balapas tu sudah bapanas. Inya di bawah rumah umpamanya pian gaduh, tukupi haja manusia gin lumpuh. Mun bapatak dalam rumah bagana, baibadah, bisa lumpuh. Artinya kadada sinar matahari. Sinar matahari ini jadi apa? Jadi obat. Sinar matahari jadi obat bibisukanan. Mun tangah hari ini belakang pulang salangas. Jadi nang bisukan itu hitungannya kaya menjadikan obat bula. Jadi bagus panas bibisukanan itu nah, anu. Cuma nang amun kita ini kada nang jarang nang pina bapanas tu nang pina uyuhan. Amun sudah uyuh kagan, amun sudah bula sakit hanya kaganangan handak bapanas-panas. Tapi amun nang sudah sigar-sigar ni kada himi-himi angin aur ja. Aur ja maurusi anu nih. Tapas, basuh piring, gaduh anak kada kawa bapanas ari. Tapi amun sudah pina uyuh hanyar handak pina mau bapanas. Ya kaya itu jua. Bila uyuh hanyar baubat. Dasar kaya ngitu pang. Cuma bila kada uyuh kada mau baubat, padahal ternyata lah bila sudah pina pirut ngitu, pina anu tu ada perubahan, berarti urangnya sudah tuha. Dan dia dapat menggunakan ilmu daripada ilmu batin. Dan ia dapat menggunakan alam nang batin, alam nang tersembunyi, siapa bu, seperti kaya alam barzah. Dapat menggunakan alam batin, ya alam barzah. Makanya alam barzah ini boleh kita kayakin aja mun kita mamandang lawan mata kapala kada katahuan. Cuma mamandang lawan mata hati, yakin ada. Ada di situ disebut ngarannya alam barzah. Nah, di situ nang pian kuburnya ada dua pendapat, bahwa kubur itu ada yang dia bila urang baiman meninggalnya luasnya 70 hasta. Ada jua memadahkan sepanjang, sejauh mata memandang, berarti luas pada rumah. Kuburan kita asal urang nang baiman. Tapi mun urang nang fasik, nang kada baiman, ya sempit. Nang datang gin kalajengking, ular, kala ada nang urang bagubus nang datang, wajahnya tampan, artinya pahala kita nang baik-baik. Siapa ikam? Aku pahala pian waktu nang pian hidup di dalam dunia untuk mengerjakan kebaikan. Sanang pula. Amun nang datang nang di higa awak ular, uma ai, handak bukah ka mana bukah. Kalajengking itu sudah hukumnya bila urang masuk ke alam kubur. Balum lagi bulak ka naraka, balum hanya di alam kubur. Makanya kubur ni ujar Rasulullah tahap pertama. Bila kuburan itu pina nyaman, di hari kiamat lebih nyaman lagi. Tapi bila sudah kubur tu gerandat sakit, di hari kiamat lebih sakit jua. Tetapi bagi orang yang masih salik, yang masih menuntut ilmu, diumpamakan seperti orang yang sempit kehidupannya. Jadi orang hanya hanyar menuntut ilmu ni bula sempit seperti kaya anak pian. Umpamanya sakulah pesantren sakit dulu inya. Kaina nyaman haja mun sudah tuha, babahasa kita tu bula rezekinya balum sampai. Makanya bila anak-anak bula kita sakulah pasantren, kita pasani, nak, amun kawa nak ai bawa kitab tu baudu, baca-bacai, lancar-lancari, hormat kepada guru, kena ikam babarkat haja tu. Dintu, jangan sembarangan datang ka rumah pil timbai, pis timbai, kada bagaduh, sembahyang kada, jalan-jalan kada mau pandapatan, Bu. Urang nang ilmu ni cahaya, kada mau masuk kecuali dengan cahaya ya tadi. Nak bawa kitab ke sekolahan anak-anak kita, baudu, rapi, duduk, menghormati lawan guru, mau tu dapat. Hari ini ngapa timbul bagaya haja. Nah, lalu guru kesal, bisa kada pendapatan. Bagaya haja pula bilang taganggu urang. Nah, itu contohnya itu bagi siapa aja yang itu, jangan mengganggu urang nang kebaikan. Bila kebaikan ini kehidupan kita pacangan lurus. Amun kita mengganggu, ya nang tersandat daripada urusan-urusan kita. Handaklah masih terbatas usahanya, yaitu tak dapat lancar. Kada kawa lancar, bulanya mana sakulah nak bausaha ya kan, tapi mau lancar, kainanya lancar haja. Kada usah boleh kita terlalu berlebih-lebihan, bilanya sudah bulik mati baiman, membawa amal ibadah, untung am sudah. Ngitu pang tujuan kita. Masalah dunia, tanah sadapa jua nang dibawa, kaci, tabala ngitu pang nang ditinggal, ya tertinggal ahli waris malnya. Padahal nang datang dulu bula waktu sudah kita meninggal, ngapa bu? Motor, nah di tangan matar. Tapih bahalai, tikar, macam-macam. Sudah diandak urang dalam tanah, ujar nang laki tu, anu, apa, tikar tu ambil bawa bulik. Oh, tikar bawa buliknya. Bawa bulik kalau boleh. Tikar tu bawa bulik jar nang laki. Ada dibuat. Tikarnya dibawa bulik, motor bawa bulik, ngapa lagi bawa pakaiannya bawa bulik, jangan ditinggal-tinggal, dia sayang dia bawa bulik kan. Tikarnya jadi bawa bulik. Jadi ngapa nang kita bawa amun kada bang amal? Ngapa kada sini babini baisa banaham? Umpamanya gitu, Bu. Hanya kalau pas kada serbujur bula, bilanya jurang sudah, Bu, kita bulik ke alam ku, dia handak ditukupi urang, tapi bahalai bulikakan urang. Nah, apalagi tadi tikar bulikakan urang, atar. Keluarganya jangan handak bahaganang, sajam gin pina panas ari, bulik jua. Beritaan pang bulik habis. Tatinggal sirang surang-surang, padahal lagi anum disanjung-sanjung. Pian rancak menggaduhi anak, macam anaknya kada tahu-tahu lagi. Makanya mula mun kita sudah meninggal, jangan tapi diharap benar pulang kiriman urang. Ala amun pian maharap kiriman, kali pina urang kada mengirimi. Nah, amun kita ni lagi baamal lagi di sini. Makanya rancak ulun haulan ngitu, Bu. Ngitu mengirimi arwah nang sudah meninggal sampai, "Alhamdulillah, anakku mengirimi, ya Allah, panjangakan umurnya, bagusakan kehidupannya," ujar sampian. Nah, lalu ujar nang di higa kubur, "Itu, itu, oh, anu, datang anak sampian tu mandatangian." Ya nang pian jarah ka kubur, bailang duduk menghadap kawitan, tahu si anu pang nang datang. Jakanya boleh tahu kawa basuara, begena-gena pang, dua hari ka di sini. Jakanya kawa, cuma inya kada kawa. Baranai ai, pian pulang kada mungkin pulang. Jangan 2 hari, 2 jam gin ditanya laki, "Ka mana lawasnya?" Apa begena-gena situ. Nah, kalau pina dirawa sidin ja. Oh, kadanya marawa, ulun contohnya aja tu tambahan gula rawaan gitu. Nya ada jua nang kada nauhan ja. Makanya di sini ulun mamadahakan, bila datang ka kuburan nang bagusnya imbah tu mandi, jangan kada mandi, mambuangi nang kurang-kurang bagusnya. Nang pertama dulu mambuangi daki. Pertama dulu, Bu. Nang kedua, ya tadi paluhan, awak nang kada nyaman, awak nang pina babau tadi. Bila mandi, nyaman, sigar, lalu nyaman makan. Itu pina, pina bapaluhan. Mana awak pina, mana makan kada nyaman kalau bamandi tenang hanyar makan. Mana bau kapur barus pulang awak, macam laki ni kapur barus siapa? Dalam kelambu. Ha, dintu gula sama. Sakira jangan apa mandi, hanyar urang makanan. Makan aja bu tenang-tenang. Mun kawan makanannya harusnya nang pina papanas-panas pang, jangan pina mandingin. Manganyim belu ja, ngini umpamanya. Kalawasan, bukan dijamaknya bulu tu kalawasan. Kalawasan bemasak, man 2 jam dingin nasi. Iya tadi. Iya pang kalawasan dijamaknya jua, padahal kada dijamaknya bula kada tu, dengaran haja jua itu dasar kadinginan, kalawasan. Inya buai urang kamatian ini dasar pikiran kada tapi mau nyaman tenang-tenang jua. Makan gin mau gancang. Kada tuntung apakah, nyari pina gancang sehari 2 hari, amun nang membentuk sakali nyaman lagi. Ngapa kada nyaman? Mana bau kapur barus masih ada. Nah, gitu. Maka bau kapur barus sakali nyaman. Cakanya bau harum. Nyaman ni bawa kapur barus, tang itu masih kada nyaman pulang. Melawat itu bawa, oh, bisa, bisa. Bicaranya apa kah? Cuma kada usah nang tadi jar inya ditiup urang, ditiup urang di baras, kada usah betiup di, kada usah ditiup di baras, mula imbah dihadiahi gin ulun mambaca qul huwallah, mambari baras kepada mayit, ngini ngapa pahalanya gasan arwah siapa handak? Lagi di rumah kah, lagi di rumah kada papa handak turun kah, lagi di rumah, beniat banar ham. Jadi dibacakan qul huwallah, nah ulun mahadiah arwah mama, ya Allah, sampaiakan kepada sidin. Lalu nang anu ni nah, pahala jar malaikat, pahala sampian nah anak pian mangirimi. Lalu boleh kita pian bebacaan tu tambahan. Tapi di pian kada bebacaan pang langsung maantar beras, kada papa ai jua. Tambahan baca qul huwallah gasan pangirim-pangirim. Mangirimi Fatihah, niatakan gasan arwah siapa, arwah mama kah, sakaluargaan kah, tasarah pian. Nah, cuma nang penting bulan, nang penting niat dulu. Innama a'malu binniyat, hanya sah amal tu melainkan dengan niat. Kadang-kadang niatnya tasalah, mambari urang kamatian baras, sakira urang malihat banyak. Kalau sakadutan ai manjulung. Bagus jua, cuma jangan diniatakan untuk beria-ria. Ini gasan mambari, gasan pahalanya gasan mayit. Usi pian sagabang handak mambari kada papa, pahalanya gasan mayit, bagus lagi, cuma sebuting, jangan ria. Bila ria, kina gugurnya kada jadi pahala. Demikian halnya bagi orang yang masih terdinding dengan Tuhan, pengetahuannya sangat sedikit. Jadi urang terdinding tu pengetahuan sedikit. Bahanu kadang-kadang bilanya abah kita ngini ja mun sudah meninggal, siapa kada tahunya jua lagi urang, dipukul urang kah, itu menantang. Padahal yakin urang meninggal tu nang datang ini dua urang, Nungkar Nangkir. Ngitu bulan mulai di zaman Rasulullah sudah. Apalagi kaya kita ni urang biasa ngini. Umar haja didatangi Nungkar Nangkir. Cuma Sayyidina Umar sanggup menjawab, urang melawan. Melawan kada papa, urang aulia. Amun kita melawan, pukul urang banar. Nang kada sasuai. Amun maginnya bulan, kada papa ja kita anu ngini. Masuk kubur nih, kalau pina kina ditimbai kali limpat, ka naraka ja limpat, pas taka surga, untung banar. Mun ada boleh limpatan nah urang. Iya, pang ujar kita, kata-kata bu handak mahalabiu tarus. Padahal itu bulan kada bagus dikukuyahi. Dikukuyahi kepada urang malamahakan agama. Aturannya kita takutan lawan siksa kubur, ajab kubur itu takutan. Jangan berani. Takutan lawan siksa kubur, ajab kubur, nah mula siksa neraka, ajab neraka lawan Nungkar Nangkir. Cuma itu makhluk, jangan terlalu takutan. Takutan itu sekira beribadah. Tapi nang aslinya kita takutani hanyalah Allah satu. Bila Allah kada maijinakan, semuanya itu makhluk kada jadi ngapa-ngapa, kecuali dengan izin-izin Allah. Pada demikian halnya tadi bagi orang yang masih terdinding Tuhan, pengetahuan sangat sedikit, pahamannya masih tertahan pada hayalan-hayalan yang berupa-rupa daripada akuan. Nah, caka jangan aku ikam mambari baras kalaparan. Akuan saurang. Padahal nang maringanakan hati pian tu bukan pian, tapi Allah. Lalu ingat di situ. Sama kaya kita ni pula, tapi kadang-kadang aja, amun aku berat ni Allah aja mamberatakan, jangan dikarasi. Bila kebaikan karasi, usahaakan sekira kawa. Contohnya pula kaya kita nah, magrib. Amun handak nyaman bisa beriman berabah, magin imbah makan. Berabah baangin-angin, pas taguringan. Bangun tangah malam, handak sembahyang takutan lawan hantu baudu. Kada sembahyang pina kalu kana ka subuh, ha, ngalih kalo. Lalu ngapa tu gesak di situ? Sakira iblis tu buka, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim." Makanya pula kadang-kadang bila manguap tukupi lawan tangan. Tukupi, Bu. Tukupi lawan, bila manguap ngantuk banar, tukupi lawan tangan kiri, ini tangan kanan kebetulan pula manukupi. Kebaikan gitu. Sakira iblis jangan masuk. Kita baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku berlindung daripada Allah, daripada godaan setan yang terkutuk. bahwasanya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, itu kadang-kadang pula kita lupa. Makanya auzubillah ini jangan lupa, car patir kah, ngapa kah, itu belindung tu pang lawan Allah nang satu. Jangan lain daripada Allah. Belindung lawan laki-laki bisa mati. Belindung lawan mama, mama bisa mati. Nah, nang kada bemamatian hanya Allah. Minta kepada Allah perlindungan sekira dunia untung, akhirat pun beruntung. Nah, sambungannya kena pulang bula, tetapi handaklah berusaha dengan bermujahadah, bersungguh-sungguh dapat ulun sampaikan. Mohon maaf bula atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.